Jotona lamsugo hainai taisa ani ketar blogo tabo ang regular se blog rimeng tongka salsa ruo salsa rimai amo hairok sing tongka ke tabo hungke horni simisi ang blog hai tongo ke tabo hungke to ang gandiwo se sok paijak mui songnani bagi horni muita ge ta mui songna nai hingke iko muya te alu kangro ruoi ang niramis hongnai ta tak horo. Sama jagawa lubia bo kisi sari na lubia to laso sirna ninke ba tabuk saigira nata ani muino nora kupur kenugui mankana tamni kanke sotiria komuyo ang muya mojia sini sotira kanke muya kerak-kerak ntong yati batingge muya moji ui ang sotira naita nge tabung ke ani muise mon Phaikha ada gonta baino ge tai srapsa se tong maisana kisares klaigrana tabuk ke ang Shongi Phaikha mui rok hangke mosteng de man bodeng ki Phaikha mai ke sang hangke muthung tongo mai hingke phungona songi na kha ta horte songna namdia jam phungo mui songyala mi khoni mui bara baisi maisa le phungo maisa na bagise mai khurina kha sang ama bai ke ni sisagrana an login ke saya kho ni sauta mai bo ma khuya kho ne ge poila thepong basili baisang maisa grana thepong basili mosteng ke belakino thogo heda ge mairok sai pai tabong ke khir sagrana khir di porasana musung nei kisi sake songmani ke ba tabuk sai nagrana Phaikha na Sabo ba ma sajang ma baiswa pur khar thangsiu dipor kaham lamsuko taisa ang tamjendu salsa bai blog se complete khaimanlia mia bo blog khlaimani pairi simanlia ke ba ate ingai tini taisa blog ang continue khaitong khata tabo blog salsa bai se pairi manlia tam kasido ge diponi mairok sei pai tabo ge thaisuk jana nai tongo tini babu nogo sok phaijak ani bokara ge bo thaisurok pai tu manita ge abono tabo rawisa grana Kolkata tajo hunjana sa ande Thaijurok sai pai tabung ke sang muisi songna nai tongka horni bage phungo wakbahan paibu mani ingke angtam khlai ka bono phiriso dai tonja khala emergency wa amse jotona borof khai thangbai kanke ba bono anlogi kaisa ke sekak ge tongwa amse ke phannangka o mangso kaisa sekak na nibo Masala rok ready klai Phaikha angke yang Sabo muthung tongo wati bo kisa wai tongo ke ba durja nangnani hine cha sram tongta angke yang bo mangso rok sekak bai shui tabo angke karayo dai tongta
Tabo hingke norokno babu manui tubo mani no kari punungnai kaisa khlai pura beg kotor ma thaisa tam tubo kha norokno punugano mani ni bumo hingke to norokno sawi mangrak tamni gangke belai kheno manui kwbang ma bula obok bumo kaisa ke sana hangke video mar kheno loknai abagai beg ni je tongmani manui norokno kari punungnai norok sini manbaya na obto regular use khaijangnai mani rokno tongo jagao ke nai tongdi kaisa ke norokno kari punungnai tabo. Hey, Manui apa? Hinke beg ni mani bo kari baikha norok bo nukhana tam tubo kha oro uko korget rok tai saban brush tai jakni mani rok thok rok amo hairong ta nok ni nangmani mani no tabo hingke manakma wati sek anogi baikenai sati hungoi himai dugano thanglai tongo samung bo kisa nango hingke batai mani rok bo paijaknai tongo hingke me kite yang diba ha ko momo soyok le 2x spicy yok no terang cai nen dasa me gitu ja kon ke dui paket tabo hingke jeng nogo phiroklai tongkha mani rok paye hingke mo hingke amul ni lassi nangna mo sungo hingke ba pai tubo mani kaisa si obo 25 hingke ba nanggai nagra na tabuk lama hingte tei no bok thanda khlai ke tini ni bagui bo ani video oro no paikha taisa katal video tubi tongo.